Legenda batu yang menangis di Tanah Bugis. Di sebuah desa terpencil di Sulawesi Selatan, terdapat sebuah legenda yang telah diceritakan turun-temurun oleh masyarakat setempat. Legenda ini mengisahkan tentang batu yang konon bisa menangis, dan hingga kini masih dipercaya sebagai bukti kekuatan cinta, penyesalan, dan kutukan yang tak terelakkan. Batu tersebut terletak di pinggir hutan desa, tersembunyi di antara pepohonan besar yang rimbun. Penduduk setempat mengenalnya sebagai batu yang menangis, dan kisah di baliknya adalah cerita tragis seorang gadis yang hidup berabad-abad lalu. Awal mula kisah. Dahulu kala, di sebuah desa di Tanah Bugis, hiduplah seorang gadis muda bernama Siti. Ia adalah anak satu-satunya dari seorang ibu tua yang sangat mencintainya. Siti dikenal cantik dan pandai, namun sayangnya, ia memiliki sifat yang sombong dan sering meremehkan orang lain. Meskipun ibunya hidup sederhana, Siti selalu memimpikan kekayaan dan kemewahan. Setiap hari, ibunya bekerja keras di ladang untuk memenuhi kebutuhan mereka. Meskipun hidup dalam kesederhanaan, sang ibu selalu bersyukur dan berusaha memberikan yang terbaik untuk putrinya. Siti, di sisi lain, merasa malu dengan kehidupan mereka yang miskin. Pertemuan dengan pemuda kaya. Suatu hari, seorang pedagang kaya bernama Arung datang ke desa itu. Kedatangannya segera menarik perhatian banyak gadis muda, termasuk Siti. Melihat kesempatan untuk hidup dalam kemewahan, Siti berusaha menarik perhatian Arung dengan menunjukkan kecantikannya. Arung, yang terpesona dengan kecantikan Siti, mulai mendekatinya dan mengajaknya berbicara. Arung, engkau sungguh berbeda dari gadis-gadis lain di desa ini. Wajahmu seperti rembulan yang terbit di malam gelap. Siti, terima kasih, Tuan Arung. Aku hanya ingin menemukan kehidupan yang lebih baik, jauh dari kemiskinan dan penderitaan. Arung tersenyum dan berjanji untuk membawa Siti ke kota dan memberikan kehidupan yang diimpikannya. Namun, sebelum itu, ia ingin bertemu dengan keluarga Siti. Penolakan yang tragis. Ketika Arung datang ke rumah Siti, ia bertemu dengan ibu Siti yang berpakaian sederhana dan terlihat lelah setelah seharian bekerja. Melihat keadaan ibunya, Siti merasa malu. Arung, ibu, aku datang untuk meminta restu menikahi putrimu. Namun, Siti, yang dipenuhi rasa malu dan keinginan untuk menutupi latar belakangnya, memotong percakapan itu dengan suara keras. Siti, tidak, Tuan Arung. Ini bukan ibuku. Ini hanya seorang pelayan yang tinggal di rumah ini. Mendengar kata-kata itu, Ibu Siti merasa hatinya hancur. Air matanya mengalir deras, namun ia hanya tersenyum pahit dan berkata dengan suara bergetar. Ibu Siti, anakku, apa yang kau katakan? Aku adalah ibumu yang telah merawatmu sejak kecil. Namun Siti, yang tak tahan dengan rasa malu, terus menyangkal. Siti, tidak. Aku tidak memiliki ibu seperti ini. Tiba-tiba, langit mendung dan suara gemuruh terdengar. Petir menyambar dan hujan deras turun. Arung mundur perlahan, merasa tak nyaman dengan situasi itu. Kutukan sang ibu. Dengan hati yang terluka, Ibu Siti menatap putrinya yang masih membuang muka. Ibu Siti, jika kau tidak menganggapku sebagai ibumu, maka biarlah alam menyaksikan kebohonganmu dan menghukummu. Biarlah kau menjadi batu, agar kau tahu betapa kerasnya hatimu. Begitu kata-kata itu diucapkan, tubuh Siti mulai berubah menjadi batu. Ia berteriak ketakutan. Siti, ibu, maafkan aku. Jangan kutuk aku. Namun sudah terlambat. Perlahan-lahan, tubuh Siti sepenuhnya berubah menjadi batu, dan di wajahnya yang membatu itu,
tampak garis air mata yang mengalir. Batu itu dikenal sebagai batu yang menangis, karena hingga kini, orang-orang percaya bahwa batu itu mengeluarkan air seperti air mata saat hujan turun. Pesan moral legenda. Legenda batu yang menangis mengandung pesan moral yang mendalam. Kisah ini mengajarkan bahwa keangkuhan dan penolakan terhadap orang tua, terutama ibu yang telah memberikan segalanya, adalah perbuatan yang tak termaafkan. Cinta ibu tidak pernah mengenal pamrih, dan penyesalan akan selalu datang terlambat. Masyarakat Bugis percaya bahwa batu ini adalah pengingat bagi generasi berikutnya untuk selalu menghormati dan mencintai orang tua mereka, apapun keadaan hidup mereka. Di bawah langit Sulawesi yang luas, legenda ini terus hidup, diceritakan dari satu generasi ke generasi lainnya sebagai pelajaran yang tak lekang oleh waktu.